Imeruersaatit assigiinngitsut niuertarfinni pisiarisartakkagut Nuuk imeq januaarimi matuppat akisunerulernavianngillat aammali akikinnerulernaviarnatik. Naamik, taanna naatsorsuutigineqanngilaq akisunerulernissaa. Aamma akikkinnerulernissaa aamma siunertaanngilaq. Ullumikkut Qanoruup 34-liinerani nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Imeruersaatit assigiinngitsut niuertarfinni pisiarisartakkagut Nuuk imeq januaarimi matuppat akisunerulernavianngillat aammalu akikinnerulernaviarnatik. Taama avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund KNR-imut oqarpoq. Nuuk imeq januaarimi matuppat uagut pisisartut akiliinerusalernissarput siunertaanngilaq. Naamik, taanna naatsorsuutigineqanngilaq akisunerulernissaa. Aamma akikkinnerulernissaa aamma siunertaanngilaq. Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukui pillugit nalunaarummut januaarimi atuutilertussamut tunngasumut Pisiffik aamma Brugsen isornartorsiuereersullu Kalistat Lund taama akissuteqarpoq. Pisiniarfimmi naalakkersuisunut akinut ilaatigut tunngatillugu paasissutissiinissaannik tuavisaarisut ippassaani oqaluttuaraarput. Systemit nutaaliornissaanut piffissaq annertujaartoq atortaratsigu. Taamaammat qaammat sisamaannanngorpoq massakkut piffissaq annikitsuararsuuvoq, taannalu unammillernartorujussuartut isigivarput massakkut. Imeruersaatit tikisinneqartartut 0,25 literinit annertunerusut puuisa akitsuutaat ullumikkut 3 koruunit 50 øreqarput. Januaarip aallaqqaataa nallertinnagu akitsuutinut tunngatillugu aaqqiisoqanngippat akitsuutit innuttaasunit akilerneqartalersinnaasut Pisiffik Brugsenilu matumani oqariartuutigaat. Nuuk Imerminngaanniit pisartakkagut illersugaagamik. Taava eqqussuunneqartartut afgiftilersorneqarnikuupput, tassa akileraarutitigut pisiassat ataasiakkaarlugit akilersortarpagut. Taannalu aaqqiivigineqanngippat inatsisitigut, taava imaappoq siunissami eqqussuunneqartut sodavandit immiaaqqallu aamma akileraarutitigut akiliisalertussaavugut emballageafgiftikkut. Uagulli pisisartut imeruersaatinik pisiniaraangatta akiliinerusalissanngitsugut avatangiisinut naalakkersuisoq naqissusiivoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu Nuuk Imeq januaarimi matuppat nunatta karsianut isertinneqartut 90-120 millionit tungaanut amerleriartussaapput. Kisianni siunertaanngisaannarnikuuvoq aamma siunertaanngilaq nunatta tamanna pisuunerisitigissagaat. Aningaasammi taakku millionilikkaat Nuuk Imeq matuppat nunatta karsianiilertussat qanorpiaq aalajangersaavigineqarumaarnersut ukiariartornerani aatsaat qulakkeerneqassasut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Isertissat taakkua inuiaqatigiinnut uterteqqinneqarnissaat pisariaqarpoq. Taannalu tassa taannarpiavorlu ukiariartornerani aamma partiit allat suleqatigalugu oqaloqatigiissutigalugu sugguunakkut kikkunnullu inuiaqatigiinnut taakkua uterteqqinneqarnissaat iluaqutaasumik pissavoq. Immiaaqqat imeruersaatillu allat puukui pillugit nalunaarummut tunngatillugu tusarniaaneq aggustip 28-ani naammassivoq. Naalakkersuisuniillu niuertarfinnut oqaloqatiginnissartik tullinnguukkaat Kalistat Lundip maani studiami ippassaq pulaartorigatsigu oqaatigaa. Umiarsuit takornariaqartaat pillugit malersuineq unitsissavarput takorluukkatsinninngaanniimmi annertunerujussuarmik tapersiisarpoq. Arctic Circle Businessimik pisortaq Jesper Schroederip tusagassiorfinni nalunaarutitigut oqariartuutaa naatsunngorlugu taama oqaatigineqarsinnaavoq. Nunatsinni umiarsuit takornariaqartaat tikittarnerat pillugu piffissami qaninnermi oqallittoqarnerata isornartorsiuisoqarneratalu malitsigisaanik tusagassiorfinni nalunaarut saqqummerpoq. Isornartorsiuinerit ilaatigut soorlu ima nipillit: Peqqinnissaqarfik artukkerneqareqisoq takornariaqartaassuarnit qaavatigut artukkerneqaqqippoq. Umiarsuit takornariartaatit najugaqarfinni inuiaqatigiinnut tapersiineranniit mingutsitsinerupput. Aamma takornariaqarnerup piniarneq innarlerpaa Tunumi piniartut isumaqarput. Tamakkualu tusagassiorfinni initusimapput. Isornartorsiuinermi eqqartorneqartut mumigalluinnartuanik suliaqarfik nunatsinni inuussutissarsiornerup iluani isertitsilluartartoq Jesper Schrøderip nassuiaatigivaa. Umiarsuit takornariartaatit umiarsualivitsinnut tikittartut avammut tunisaqarnissamut periarfissatsialaapput, tamannali ullumikkut atorluanngilarput, Jesper Schrøder taamaallappoq. Angut 27-nik ukioqartoq angummik 17-inik ukiulimmik pinngitsaaleriarsimasutut kanngutaalliorfiginnissimasutullu Sermersuup Eqqartuussiviani pinngitsuutitaavoq. Kalaallit Nunaata Politiivi eqqartuussisoqareersoq KNR-imut taama nalunaarput. Allagaq unnerluussut naapertorlugu unnerluutigineqartup angut februaarip 18-iata 19-iatalu akornanni ullaakkut Nakuusernikkut siorasaarinikkulluunniit pinngitsaaleriarsimagaa saqqummiunneqarpoq. Pinngitsuutitsineq unnerluussummi pisimasutut taakkartukkat ataatsimut nalilersorneqareersullu pivoq. Eqqartuussiviup pinngitsaaliniartoqarsimanera uppernarsaateqarsorinnginnammagu. Aqqusinermi eqqissiviilliorneq, Nuummi persuttaaneq, Paamiunilu tigusarinninneq politiinit ulloq unnuarlu kingulleq ulapputigineqarput. Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartuni aqutsisoq Ole Hald KNR-imut taama oqaluttuarpoq. Politiit akissarsiffiunera pillugu ippassarli ulapissamaarlutik piareeqqaffigisimavaat. Suliarisimasatillu piareersimaffigereersimallugit oqaatigaa. Aqqusinermilu aaqqiagiinnginneq annertunerusimanngitsoq naqissuserlugu. Nuummi arnaq inuusuttoq 19-inik ukiulik niviarsiaqqamut 15-inik ukiulimmut persuttaasimasutut unnuaq nalunaaqutaq sisamanut nalunaarutigineqareersorlu tigusaavoq. Pisumut unnerluussaavoq kingornalu iperagaalluni. Nuummi pisup saniatigut Paamiuni ujajaasoqarsimagunartoq nalunaarutiginnittoqarpoq, sulilu suliaq misissorneqarmat taanna politiinit oqaaseqarfiginerusinnaanagu nalunaarutigaat. Pisortanit aningaasarsiaqartut aatsaat NemKontoqarunik aningaasarsiatik tigusinnaalerpaat. Innuttaasut aningaasarsinngitsoortut sumiiffiit ilaanni innuttaasunut sullissivinni sulisunut ulluni makkunanerpiaq ulapititsipput. Qeqqata Kommuniani innuttaasunut sullissivimmi ulluni kingullerni ulapputtunnguaqarpoq. NemKonto ulluinnarni initoorujussuuvoq. Sisimiuni innuttaasut ikigisassaanngitsut immikkut ikiorneqartariaqarsimapput. MitID-mut ilaat aatsaat ikaarsaartut imaluunniit ikaarsaareernikuugaluarlutik kodeminni puiusut. BrugerID-minni puiuisut. Ulluinnarni initoorujussuuvoq Qeqqata Kommuniani takkuttartut NemKontomut ikiortinniarlutik. Kommuneqarfik Sermersuumi ullut 14-it matuma siorna NemKonto atorlugu aningaasarsititsineq misileqqaarpaat. Tassani paasinarsivoq sulisut 150-it NemKontoqannginnamik aningaasarsinngitsoorsimasut. Taamaalisoqarmallu NemKontoqanngitsut ullut 14-it angullugit aningaasarsinngitsoortut Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini ilisimatitsivoq. Kommuni Kujallermiittaq aningaasarsinngitsoortorpassuusut innuttaasunut kiffartuussivimmit oqaatigineqarpoq. Kommune Qeqertalimmi NemKontomut ikaarsaarneq takorluukkamit oqinnerusimasoq kommunimi aningaasaqarnermut pisortap oqaatigaa. Det er gået rigtig fint, synes vi. Isumaqarpugut ingerlalluartoq. Aallartisarnermi soorunami unammillagassaqalaarsimavugut. Innuttaasut tamakkerlugit peqalernissaasa qulakkeernissaa ernumagilaarsimagaluarparput. Kisianni ataatsimut isigalugu ajunngilluinnartumik ingerlavoq. Innuttaasut 7000-it sinneqartut suli NemKontotaarsimanngitsut aggustip 17-ianni oqaluttuaraarput. Nuna tamakkerlugu innuttaasut qanoq amerlatigisut massakkut suli NemKontoqannginnersut paasiniarlugu digitalinngortitsinermut aqutsisoqarfimmut paasiniaraluarparput iluatsinnaguli. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Angut 28-nik ukiulik pinerlunniaqatigiinni inerteqqutaasuni Loyal to Familiameersoq Christianiami toqutsisoqarneranut atatillugu ulluni 20-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Maani Christianiami Pusher Streetimi Stjerneskibip eqqaani arfininngornermi unnukkut toqutsisoqarpoq. Aallaasersortoqarmat angut 30-nik ukiulik toqutaavoq. Tamannalu Hells Angels aamma Loyal to Familiakkut akornanni aaqqiagiinnginnerannut attuumassuteqarnera pasilliutigineqarpoq. Inuit allat sisamat aallaasersortoqarnerani aamma eqqorneqarput. Angut 28-nik ukiulik toqutsisimasutut politiinit pasineqartoq septembarip ulluisa 21-ata tungaanut tigummigallagassaaq. Angut tigummigallagassanngortinneqartoq illersuisuata oqarnera naapertorlugu pinngitsuuneqarpoq eqqartuussivimmilu oqaaseqarusussimanani. Congomi illoqarfimmi komami ilagiit immikkoorniartut pingasunngormat akerliussutsimik takutitsisut sakkutuullu aporaapput. Eqqissiviilliortoqarnerani inuit 43 toqusut inuillu 56-it ikiligaasut Congomi attaveqaqatigiinnermut ministerip paasissutissiissutigaa. Eqqissiviilliortoqarnerani inuit 160-it missaanniittut aamma tigusarineqartut nutaarsiassaqartitsivimmit AP-mit allaaserineqarpoq. Ilagiit immikkoorniartut Valasintumik taaguuteqartinneqartut naalagaaffiit peqatigiit sinnerlugit Congomiittut aamma Afrikap kangiani naalagaaffiit suliniaqatigiiffiat EAC akerliuffigalugit akerliussutsimik takutitsisut AP-mit nassuiaatigineqarpoq. Ecuadorimi inuusuttunut parnaarussivik sisamanngormat piaaraluni ikuallatsinneqarpoq. Ukiukitsut 83-it parnaarussivimmiitinneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Qatserisartut politiit sakkutuullu ikuallanneq qamisarpaat nunamullu namminermut ministeri tusagassiortunik pisoq pillugu katersortitsivoq. En la cárcel de menores, como se dice en el CAI. Inuusuttut parnaarussivianni inissiat quleriit aappaanni pingajuannilu ikuallattoqarpoq inuusuttut pinerluttuliortut ikuallatitsisuullutik. Qatserisartut pisortaat naapertorlugu ikuallannermi ajunaartoqanngilaq ikiligaasoqaranilu parnaarussivillu oqartussani tamakkiisumik aqunneqaqqilersoq AP allappoq. Thailandimi 2001-imiit 2006-imut ministeriunerusimasup Thaksin Shinawatrap ukiuni arfineq-pingasuni parnaarussassanngorlugu pineqaatissinneqarnera kunngimit sivikillineqarpoq. 74-inik ukiulik Thaksin Shinawatra sapaatip akunnerata siuliani Thailandimut angerlarmat tigusarineqarpoq parnaarussaallunilu. Eqqartuussiviit qullersaannit ilaatigut pissaanermik atornerluisimasutut ukiuni arfineq-pingasuni parnaarussassanngorlugu pineqaatissinneqarnikuuvoq. Tamannali Thailandimi kunngianit sivikillineqarmat ukiumi ataatsimi parnaarussassanngortinneqarpoq. Thailandimi naalakkersuisuni tamanna nalunaarutigineqarpoq. Utoqqaanera napparsimaneralu kiisalu pisuunerminut nassuerutiginnissimanera sivikillineqarneranut ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Kommune Kujalliup kommunitut ilisarnaataa uani takusinnaasatsinni Qeqqarleq aappaluttumik Qaqortumillu qalipaatilik allamik taarserneqassanersoq innuttaasunut taasissutigissavaat. Sanianiittut uku qorsummik qaqortumillu qalipaatillit arlaat ilisarnaataalissanersoq innuttaasut aalajangiissavaat. Kommune Kujallermi kommunitut ilisarnaat taarserneqassanersoq imaluunniit massakkut ilisarnaat atuutiinassanersoq maani oqaluuserineqarpoq. Soorunami Qeqqarleq sungiusimagakku. Sungiutereeratsigit aamma. Uanga una qorsuk piukkunnerpaavara. Soorunami. Massakkut Kommune Kujalliup ilisarnaatigisaanik uuminnga atatitsiinnarusuttut sungiutereerikaminnik peqarusupput. Tassa sungiusimanerigakku inuunermi aappassaa taarserami. Tassa ajunngilaq atajuarini. Ataqqivara taanna suli taanna kusaginerivara aamma sungiusimanerigatsigit aamma taanna anissaa qilanaarinerivara. Kujataaq qorsooqissuummat nunattalu erfalasuata assigisaanik kommuni ilisarnaateqartariaqarsorinnginnamiuk nutaamik ilisarnaatitaarusuttoq tunngavilersuivoq. Uanga piukkunnerivara aamma qalipaataa isumaqarama aasarpalaarnerusoq. Una erfalasutta qalipaataata assigivaa. Taanna isumaqarpunga tamatta pingaartikkipput. Kommune Kujallermi ilisarnaat massakkut atuuttoq una attatiinnarneqassanersoq. Imaluunniit uku arlaannik taarserneqassanersoq kommunalbestyrelsimi oqaluuserineqaqaarpoq. Innuttaasullu taasinermikkut aalajangissagaat isumaqartoqarmat innuttaasut taasitinneqalersut Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Ilisarnaat ullumikkut pigisarput nunatta erfalasuanut tunuliaqutaqarpoq. Kommunit nalinginnaasuunngilaq ilisarnaataani nunap erfalasua atorlugu ilisarnaateqartarnera. Aammalu Savak isikkua ilaatigut kusagineqanngilaq. Qorsumik qalipaatilerneqarnera peqquteqarpoq uagut Kommune Kujallermi nuna naggerissorsuugatta, toqorsuugatta. Kommune Kujalliup ilisarnaataa una attatiinnarneqassanersoq imaluunniit qalipaataa taarserneqassanersoq innuttaasut aalajangiutereerpassuk amerlanerit ilisarnaatitut toqqagaat qaqugu atuutinneqalissanersoq uterfigeqqinneqassasoq Stine Egede oqarpoq. Novembarip ingerlanerani takusinnaalerutsigit qanoq aalajangerteqarnersoq, tassanngaanniit aalajangissavarput qaqugu atuuttussamik pilersitsissanerluta. Innuttaasullu amerlanerit Kommune Kujallermi ilisarnaat allanngussasoq kissaatigigaluarpassuk. Eqqumiitigikujussagaluarpara. Allanaralugu. Kommune Kujallermi ilisarnaat taarserneqassanersoq kommunimi innuttaasut sullissiviini ullumikkumiit taasissutigineqarsinnaalerpoq. Innuttaasulli oktobarip naanissaata tungaanut taasisinnaapput. Meeqqat atuarfianni atualereersimasuniit qummut ukiullit taasiartorsinnaatitaapput. Tassalu Qanoruumit nutaarsiassat tamaanga naavagut. Nutaarsiassarisimasagut nittartakkatsinniit knr.gl-ikkut takuneqaqqissinnaapput. Unnuk manna qilanaartuutitut oqaatigisinnaavara aallakaatitassiaq nuannarineqarluartoq kinamita KNR TV-kkut unnummut aallakaatinneqassammat. Kina ilisaritinneqassanersoq ataatsimullu isigalugu qanoq imaqassanersoq aliikkutarilluarniarisiuk, sapaatillu akunnera naalluarisiuttoq, unnussiorluarisilu.